Give some to Lolo. Come, come to Lolo. Yara, come. Asan na yung mga picture natin ah? Video pala. Hapon. Come. Bigyan natin si Lola ka. Sarap. Come, punta tayo kay Lola. Halika, bigyan natin si Lola. Come. Gusto mo yan? Sarah, let's play. There's a little girl outside. You want to play? Come. Binibidyo ko siya. Ah!